Igihembwe cya kabiri, igika cya karindwi, inshinga mu nshingano zo kubabarira. Ingingo ya 5, ijambo. Ukuri ntigushingiye ku bubasha bwo kumva no kubona kwacu. Mu ruhogerane rw'abantu, ibintu n'amajwi menshi, turakuramo isomo kwiyumvira. Kumva ijwi, kumva ijambo, kumvira no kwiyumvira. Kumvira bisaba kubanza kwiyumvira. Ugushishikariza kugira uwo ukunda ni mubi kuruta ugushishikariza kugira uwo wanga. Wabyanga cyangwa wabyemera, umwana w'umuntu ntafite ubushobozi bwo gukunda we nk'urukundo ngo agushishikarize kugira uwo ukunda. Iyumvire, wiyumvire, kwiyumvira. Nta mukuru, nta muto, nta musaza, nta ruhinja, nta muzima, nta murwayi, nta mpumyi, nta kimuga, ntawe uhagaze, ntawe ugenda, ntawe uryamye, ntawe urambaraye. Twese ko turagenda, ko turajahe. Iby'amatwi atarumva, iby'amaso atarabona, aho niho mu gicumbi, mu gitereko cyo kwiyumvira. Bityo rero, imbabazi zose ziturutse mu mpamvu zo kubabarira ubwabyo ni impamvu yiyongereye mu mpamvu zo kutababarira. Kubabarira si impamvu, ahubwo ni intego. Mugire amahoro, naho ubutaha.